Guys, tignan nyo to guys, oh. Yung bagong bili naming itlog. Pipisa na ata. Tignan nyo, may crack na, oh. Ayan, oh. Matagal na ata to. Kunin natin to guys. Tignan natin. May sisiw na ata sa loob. Ayan, oh. May basag na. Gumagalaw-galaw yan kaganina, eh. Titignan natin. Yan. Yun, malaw na. Yun. Yun. Magalaw-galaw. Lalabas na ata yung sisiw. Yun, oh. Yan.